Pasiguro, Buboy. Huni na. May take out na si Don Kula. Ayahay na naman. Dawa dai magsapna, isusgutin. Pang sarong semana ang bitbit diyan ni Kula. Ay! Yan ang wise. Iyan, mga idol, ang nag-birthday. Ang sakuyang pinsan na si Aliyah. Wow, nagkuro-kwaranta siyempre kita diyan. Pero si Kula, pigpasiguro na diyan, si merindalan. Ano pa niya ka? Luluwagan na. Maghalat ka daw ngaya, Kula, ta dai pa ngani nagkakaraonan, si butong ka na naman. Aw. Siyempre, mga idol, may birthdayhan, aram na. Huna sa mga pogi kong mga lolo and tiyoon, uyog-uyogon mo baga. Shout out sa mga taga Dreamland. O, natabi ang gwapo kong tiyoon dyan. Uyog-uyogon mo baga yan. Shout out sa indo gabos dyan. Especially nga kay Lorenong Buraot. Kaniguan, Loreno? Oh, Idol Loreno. Ano ito? Loreno. Loreno. Michael. Una ko Morena. Michael Jan. Michael Jan. Buraot lang tayo. Buraot man pala, an uyog-uyogon mo, ah. Shout out, Lodi Koy. Uyog-uyogon mo baga, ano? Ang saya-saya daw, uyog-uyogon mo baga, ano? Ng mga katropa talaga si Tito Albert. Ayaw na si Romy. Romy Navas, uyog-uyogon mo ang kahampangan tango niyan. Sa birthday yan. Para na rin tapayas. Daing tapayas na basaw, uyog-uyogon mo, ah. Malam kita, mga idol, sa kusina. Tay, gwapa lagi mga gwapa kitang mga ka-idol, digdi na. Oh, maribok-ribok, mga idol, nagpasuruway na. So, plato kong mayahay na. Uyog-uyogon mo na. Mawala tabi si Idol Disoy, uyog-uyogon mo ang. Oh, may nagtatago duman sa gilid. Uyog-uyogon mo baga yan. Iyo ba kayo ni Kuya Paul, shout out? Ayan si Idol J. Shout out, very supportive. Thank you so much. Isa si Jilay. Naghahanap tabi ang kipiday. Uyog-uyogon mo ang. So nasa birthday yan si Kula naman ngunyan. Siyempre, gabos na mga handaan. Yaon permi si Kula. Ako na masya. Uyog-uyogon mo. Sige na tayo, mga idol. Tabaga kung kamo nagreliwo naman dyan. Ako na masya. Adobo ang pulutan, Diyos ko. Siram sana. Mga idol, oh, kami, pauruli na, minabot pa sana ini yung tropa. Si Kuya Bot pati ang promotor man. Kang pahuroro dyan. Ay, ang problema din, ay, nakainot na pala ini. Thank you, tabi, Tasale. Thank you. Natitios pa man ang punaw. Ay, siya. Hoy, yan na so take out ni Kula. Ano pa man, pasiguro pirme pag may mga handaan. Aw, arog kan si Kula. Nakakakana, may balon pa na sangkatirba. Jesus, Kula, dai ka baga kantang layon.